Tytsjerksteradiel. Fryslân yn it lyts, wâlden en wetter en in MKB-vriendelijke gemeente wêr't we kreatyf binne en wêr iderien wolkom is. Tytsjerksteradiel, dêr meie je wêze. Dat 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 wol. Mar al mei al wolle wy ús regio toch wol promote en dat hawwe we jierrenlang net dien. En we wolle sjen litte, wy klappe eigentlik mei de hannen yn de bûse, mar we binne in prachtich moaie regio wêr't it ek moai wurkjen, libjen en wenjen is. Dat dogge jo hjir yn Grins. Wolle jo dy Grinslanners dan hjir sa graach nei Fryslân helje? Ja, der gaat niks boven Groningen, mar Fryslân is noch folle moaier. En ik ha hjoed krekt ek mei de burgemeester fan Grins appt dat wy hjir stonnen. Hy sei, machtich moai dat jim hjir binne. En we dogge it mei elkoar, want it giet eigentlik oer Noard-Nederlân, it giet net allinnich oer Fryslân. We binne soms wat oars as oars. In gemeente met ruimte voor elkaar, ruimte in je hoofd, ruimte voor de ondernemers. Dat is Achtkarspelen waar we iedere dag uitkijken naar in nije dei foar ús minsken. Dank u wol. It giet fansels oer it Noarden fan 2040. Hoe sizze jo, sjocht jo gemeente, mar ek Noardeast-Fryslân der tsjin dy tiid út? Dat is in hiele muoilike fraach. Mar wy witte wol dat we in opjefte ha om mei elkoar it wenjen goed te hâlden en ek te soargjen dat der wurk bliuwt. En dêrom binne we hjir no ek, want we wolle jongerein ynteressearre hâlde en we wolle mei elkoar fierder yn de tiid. Dus ús ek promote. En no is der sels miskien wat it romtegebrek kwa huzen en sa. Is it maklik om dy minsken dan te húsfêsten? Ja, dat tink ik wol. Ik tink, hè, wy hawwe altyd sein, binnen de doarpen kinne je noch it nedige realisearje. Ik tink ek dat we in oantal huzen en sa wat hinne ôfbrekke moatte, nij foar werom. Dus oud foar nieuw. En dêr hawwe we elkoar ek foar nedich. Net allinnich de gemeente, mar ek de provinsje. Dy fûgel dy oersjocht it. Wy oersjogge it ek as bestjoerders. En dêrmei tinke wy dat wy it sicht ek better, steeds better krije troch de tiid hinne. Mar der moat no wat gebeure.